Shalom, horasma dihita saluhutna. Hatani debata di bagasan sadarion, imana tersurat di ulaun ni apostel bidu opat ayat 20 sada. Songonoma didok disi. Jadi dung martangiang nasida, humutal ma inganan parpunguan nasida, jalagokto di parbadia ma nasida saluhutna. Gabe marhiras ni roha manasida, makkatahon hatani debata. Ido sahakna. Kurian itu hatta sadarion nunga maol betarida hasadaun di akka halak Kristen laho marbarita nauli. Torop do halak Kristen maila manang mabiar laho marbarita nauli. Hape tanggung jawab tado songon si uton Kristus. Alani marhite-hite turpukon, piga-piga halma narikot boto otta, saringot tu nama maritahon barita nauli. Na parjulu, ulaun rap hudul jala makkatahon pengalaman ni ngoluta di pangaramotion ni Jesus. Las ni roha manang arsa ni roha. Nunga maol be dapot ulaun na sesongonon. Nunga godangan sibuk tu ulaun. Jalaga bedanga dong betiki maka tidak pon manang bersaksi di pangaramotion ni Jehovah. Jala nunga maol be manangihon kesaksian di jolma. Alai molo taringot tu hahurangan di jolma na asing dohot na margosip. Toido gabe lalap jala sudah tiki so parbinoto. Napaduahon ulaun rap martangiang. Ulaun rap martangiang ima ulaun na ikon adong hasadaun jalados ni roha. Ulaun ope nungga maol be Jupang. Gabe marsibuan ragam nabe mahala Kristen tarlumobi akka parhalado. Gabe masa marsialangan roha. Ujungna marsigasipan, ujungna gabe bola mahuria, manang parsaorani. Songod dia bebui lam torop halak na porsea, molo holan na marbedai do halak Kristen, songoni nang parhaladuna. Bohado boy rap martangi yang mangido pangurupion, laho marbarita nauli marhite parangi dohot hata, molo marsibuan ragam nabi. Danga dong dos ni roha. Napatuluhon unang mangasahon gogo marbarita nauli. Alay to di parbadia ma na margogoihon. Jala mabahin hiras ni roha laho marbarita nauli. Jala na parpuri na paupaton. Di pargogoi Jehovah mahita gabe parbarita nauli tu humaliangta. Asa lam martabba jala torop halak na porsea tu Jesus Kristus. Amin.
Debata mula ni saluhut asiasi dohot asini roha. Nung ngasal pu sadari di bagasan mingguon. Nunga di pamalupo gogokku, marhite na peak pamatakon di podomakku. Huingot saluhut akka padanmu, namadok ari naib baru imangulu naib baru. Atong pay baru matodiku, lehon magogoku, marhite sinodang nasian ho. Di manogoton, hati hahehe ahu mangula ulauku. Sayang giat maaka ulaw na dinggan na hujalo huhut na huulahon. Molo gaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos ngoluku, asa parnidaan ni hapor siawku toktong tuho. Laho marnida haluaon naong pinasahatmu, di bagasan Yesus Kristus Tuhaku. Amen.